Dibangun sedikit. Dibangun sedikit. Itu.
Ai Americaners yma di llwybr gwag. Os da chi sy'n dawnsio, dewch chi dawnsio fan hyn. Dwi'n gweld chi'n cefn yn canu. Dewch ymlaen, dewch chi ymlaen. It's a story, what's the difference? You to do it, you do not. To tell you no, my perspective, but I don't probably was 60 now. But you never know, then I just got that. I don't know. You got to get the money for me.
newid arna sarn darllen Kapen yn uchel Dogan sy'n arfer mawr yn lladr bwysio Unrhyw yn cefnu nawr Ond mae forin yn y dewid Dewid byd Dangos beth yn ymwneud O dan y cysgwr yn byd Dewid yn ymwneud Gadyn ti'n cael ei dweud I adfer i ffein o tro Which? Yeah? Pwch clap I gyflwynydd yn oson Rich sy'n mynd o dod ag yn y ffwrdd. Come on! Oce, ydych chi gyd yn iawn? Ydych? Iawn. Felly, jyst dod yn eich mawr i'n plant I gyd a ddod ar y llwyfan yma heddiw. Ydych chi'n ffantastig I gyd. Dwi'n rhan fflap yn gyd. Rwy'n da. Ie, Rich, dwi'n sy'n rwy'n dweud? Fel beirniad, nath ni benderfynu gan ora. So dyna'r can wreiddiol ora. Iawn, so mi oedd na Milion a Pemrys oedd na cydlydd ac amharchus Fflama i'r Tân. A da ni fel beirniad wedi penderfynu na'r gan ora oedd Fflama i'r Tân, amharchus. I byd o wobr wedyn jyst. Rwy'n rhedeg mi hefyd, mae unrhyw un sy'n gallu sgwennu can a performio fo'r llwyfan yn amazing. Rwy'n rhedeg. Elin Flynn! Helo, ydych chi'n iawn? Mae'n jyst dweud, pan mae'n lwcus o chi gyd heddiw yn cael gwrando'r gwely mae'r holl fandiau gwych yma. Ydych chi di mwynhau? Do? Reit, fe gyda'r canlyniad, oce? Chi'n barod? Fel hyn maen nhw'n sefyll. A dwi eisiau chi rei cheers mawr I bawb, oce? Chi sydd wedi pleidleisio. Bedwerydd? Sorry,
o'r job ma, dwi'n neud ti dda iawn. Sori, trydydd o boded. Sori boded, ydych chi'n gwybod. Yn ail. Testy Hughes a'i band Ysgol David Hughes. Ac yn gyntaf, ydych chi'n barod? Enillwyr brwydr y bandia ydy Siart Ora! Eich sydd wedi nôl eich clwch, Siart Ora? Yma nhw. Mae'n gorchiadau nawr, ydych chi'n clap yn nhw? Mae'n ymwneud â'r siwt o. Owain Sean, ti'n ymwneud â'r siwt o. Oh,